Dagili tum bes Karbi Anglong bolthola long lo kerembor kepacho ning hang pi gatu alada sorkar ba nang ki pidunan net hino daga joini rak era joini non alang litum chebori ponlo atheke abaling amu longle thaklo etiti mala bangso kihum sele sila daga presiden masih chithurpro Dharam Singh Tokbi langne nanglo lapene dag vice president do amuka tong sai timu lapen lapu kongchun banglo mate english mane secretary pusipu amuka Ranjit be nili mihai lo mate nili ong lo presiden nitum maliti alang litum laan ka bori lo nitum bange abdun lok chalo jo kasi nang pa chinia lam theke laan vet kola hala bange chief advisor lo lindok bo bidisar lo kerembor le abe ta paisa kerembor he nolote asuli ke bardum khuda bangla la lo yo muni re